الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou eloz, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin, selwi pou ki nou bizin fer so hamd matin e swar, a tou moman, nou bizin glorifie, fer eloz pou nou Rab subhanahu wa ta'ala. Remersie Allah Rabbul Alamin pou gran faver ki li subhanahu wa ta'ala finn donn nou, finn donn nou sa din, finn donn nou iman. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lokazion lematin pou nou tann Souratul Mutaffifin. Mutaffifin, se kwa? Se bann froder. Bann ki trike, bann ki frode. Le sistem de Lislam, din Allah subhanahu wa ta'ala, din de bien-être, din de bienfe, fini montre la baz de leradication de la corruption. Allah subhanahu wa ta'ala finn kondann for bann froder. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويل للمطففين. Wayl, maler. Dan enn de so bann pli gran nivo ki ena, enn de bann pli gran warning ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan Quran, se warning ki servi par wayl. Isi, a kisannla? ويل للمطففين. Maler, dan enn fason, pa enn ti maler, non, enn maler, malediksion ki zot fini. Kisa bann la? Bann froder. Allah subhanahu wa ta'ala, li fini montre ki sa travay ki apel trike, frode la, se pa enn kiksoz ki akseptab dan din Allah subhanahu wa ta'ala. E li koumans dan ki zafer? Pa neseserman o nivo minis, lao, lerla ou panse la, apre li frod, non. Pa kan li pe fer par milion, par miliar, non. Li koumans depi الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. Bann selwi ki, kan zot fer mizir pou zot, vedir kan zot al rod kiksoz zot, kan bann lezot pe bizin mizir pou zot, يستوفون. Zot exiz ki zot gagn mezir la bien konplet, korek. Me ki pa bon ladan. Ou pe ale, ou pe al aste 1 kilo, ou dir, "Non, 1 kilo, hein?" Ou anvi chek ou balans, ou anvi verifie si pa ou gagn 1 kilo. Pa problem. Me lot parti ki atase avek li la, وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. E kan zot mem, zot mezire ouswa zot peze, la aster ki, la li fer erer. Li rate. Kan pou al rode pou li, li rod plin. Kan ariv so tour pou mezire, so tour pou peze, la aster, li al rat enn kout, enn ti bout, ayo, li pa fer remark. Kan rann li kas, konte. Gete bien si pa'nn gagn tou. Kan ariv ler li, li rande, li rate, li bliye ki biye inn donn li. Allah subhanahu wa ta'ala ve dir, maler a bann froder, bann ki kan zot al rod mezir pou zot, zot rod laplenn mezir, me kan ariv ler kot zot, zot mezire, la zot koz bann defet, parski si ou'nn donn dimoun la an mwins, ou'nn koz enn lapert pou sa dimoun la. Get depi ki nivo Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans montre tou bann dimoun enn par enn ki sa kiksoz ki apel trise, fodre pa fer. Li koumans depi dan bann mezir, li koumans depi balans, dan bann lepok modern, li vinn avek kas, avek bann kiksoz kan ou pe rode e kan ou pe done, ariv ou tour pou done. Fer bien atansion, bann frer, bann ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn warning sa bann kalite dimoun la. Li dir, maler a sa bann kalite dimoun ki fer sa bann kalite kiksoz la. Din Allah subhanahu wa ta'ala, enn soura dan Koran avek sa tit la. Soura de bann froder. Pa bizin met enn biro, met voler pou vey voler, nanye isi la. Dan sistem aktiel, sipozeman, bizin met ICAC. Lerla pou al gete, eski ICAC, li gagn drwa fer kes lor komiser de polis, swa li pa gagn drwa? Lakel ki lao so kamarad ant sa de la la? Lerla bizin al diskite. Sennla gagn drwa vey lot la si inn fer frod, lot la gagn drwa vey sennla, me tou manter, voler, froder parey mem la. Sistem la mem koumsa pou zot. Allah subhanahu wa ta'ala, so sistem ki li Rabbul Alamin finn prekonize, vwala, an premie li koriz nou avek Koran. E si sa napa fer lefe, lerla pou ena inpozision de bann lafors. Me li koumans par fer twa konpran. Atansion, Allah Rabbul Alamin pe dir maler a sa bann dimoun la. Mem to'nn trike toutlong to lavi, personn pa'nn gagn twa isi lor dunya. Me kone ki Allah Rabbul Alamin kan dir wayl pou sa bann kalite dimoun la, pou bizin peye pou sa dan axira. Sa se labaz. Answit, ena bann mezir pou inpoz sa lor bann dimoun e pou vey sa, ki bann dimoun napa fer sa bann kiksoz la. Wi, sa bann mezir la osi ena, me tou koumans par le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala e kiksoz ki Allah Rabbul Alamin dir, "Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun." Eski sa bann la, ki bann? Sa bann trike la, sa bann froder la, eski zot napa panse ki zot pou et releve ankor enn fwa, vedir apre lamor, al-ba'th? Eski sa bann la, zot napa panse ki zot pou ena pou releve, pou resisite, apre ki zot mor, nou pou relev zot ankor? Li yawmin azim, pou enn zour ki terib. Pa pe mazine? Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li koriz sa lemal la, atraver an premie iman, le rapel d'Allah, lafreyer pinision Allah, lafreyer de sa zour ki pou al debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Se avek sa ki Allah Rabbul Alamin koumans fer nou konpran gravite de sa sitiasion la. Yawma yaqumun nasu li Rabbil Alamin. Ki sa zour terib la sa? Zour ki tou bann dimoun pou debout devan Rabbul Alamin. Pa gagn sa traka la? Eski zot napa pe gagn traka de sa zour terib? Sa zour kot tou bann dimoun pou bizin al deboute pou al fer fas avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou al deboute devan Rabbul Alamin, ki pou al fer? Pou al reponn pou sa bann trike ou ti pe trike la. Pou al reponn pou sa bann erer par espre ou abitie fer la. Pou al reponn pou sa ki ou abitie exize pou ou gagne, me kan ariv ler pou ou done, lerla ou pa donn li kouma bizin. Pou al reponn bann trik ki ou finn fer pou kan ou tir zakat. Ou bizin al reponn. Konbien dimoun la dan sa lepok la trike dan zakat la? Konbien dimoun dan sa lepok la rod tou kiksoz ki pre pou pouri, bizin al zete? Li met pri lor la, apre li donn sa dan zakat la. Konbien trikaz dan kalkilasion? Non, mo pe donn anplis mem mwa. Donn anplis, pa inn dir twa donn anplis. Inn dir twa kalkile done. Twa to krwar to pe donn anplis. Kan ti pou ariv ler pou pran, to ti pou krwar kouma, we, me mo krwar mo pe pran li, mo pe ale, ena anplis ladan? Non, to pou konte, tansion, kan to pe krwar ena anplis, ler gete, non, to manke. Me kan to done, to pe fer krwar to pe donn anplis. Kalkile, konte. Bizin donn sa ki bizin done bien. Tousala se bann form de trikaz. Pa zis lor balans, pa zis dan mezire, non. Dan konte, ena trikaz. Dan kamoufle, ena trikaz. Dan tou fason ki ete, boukou model ki insan kapav trike. E aster, imazine kan pe trik dan ibada, kan pe trik dan enn pilie de Lislam, Kan pe trik lor nom bann organizater, zot si trike, hein? Pa zis dimoun ki done ki trike, dimoun ki ramase si trike. Tou sa bann form de bann trikaz, de bann froder la, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini met an gard, fer bien atansion. Pa pe mazine, lezour ki pou al debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, sa yawmun azim la, pa pe gagn sa traka la. Sa se premie parmi bann traka ki bann dimoun bizin gagne, parski so kont, li pe ariv ziska devan Allah subhanahu wa ta'ala. Pa enn ti kont inn fini anplas la, enn ti zafer sinp sa, non. Allah Rabbul Alamin fer nou rapel ki sa erer la, la, fer atansion la, pe koz debout prezant dan tribinal Allah. Tou bann lezot pese, si pa'nn fer, pa'nn dimann pardon, pa'nn fer tawba, pou bizin reponn. Me isi, pe met lanfaz, pe koz sa erer la direkteman avek, eski zot pa pe panse ki zot pou bizin al diboute laba? Ki vedir relie lapanse ki pou bizin rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala avek le gran pese ki apel frode, trike dan tou bann form de bann kalkil, de bann mezir. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou de tou sa bann form de frod la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn serye. Ki Allah Rabbul Alamin met vre sistem ki bizin, kot pou kapav regilariz e kontrol tou sa la, e napa donn nou bann fos lespwar lor bann koripter ki bann la ki pou trap bann froder. Tir sa dan nou latet, pa pou existe sa. Apel li ninport ki non, ki institision anvi met so non ar li, li napa pou marse osi lontan ki li napa swiv dapre sistem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Ki Allah Rabbul Alamin protez nou, ki Allah Rabbul Alamin donn nou lasans pou trouv sa bon sistem la an plas, insha Allah, tre pros. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.